Bonjour à tous. Hello everyone. C'est Elise. This is Elise from French with Elise. Aujourd'hui, on va prononcer le phonème E. So, today we're going to look at the phonème E. Désolé. Aujourd'hui, nous allons regarder le phonème E, le son E. Ce son est simple à prononcer, mais plus complexe à identifier à cause de la variété dans les orthographes. Today, we are going to look at the pronunciation of the sound E. This sound is rather simple to emulate. The complexity lies in the many spellings that exist for this sound. Le programme, the program, nous allons revoir les bases et apprendre à créer le son E. Ensuite, nous allons regarder plusieurs orthographes du son E. Et enfin, nous allons pratiquer la lecture de plusieurs mots incluant le son E. The basics, we're going to learn how to emulate the sound E. We're going to do a deep dive into the various spellings of the sound, the sound E. And finally, we are going to practice reading words, including the sound E. Let's get started. How do we emulate the sound E? Comment créer le son E? The sound E is quite simple to pronounce. Essentially, you just make a big smile with teeth showing, and you produce the sound E from the throat. Okay? Example of the sound used in the English language: electricity, energy, evidence, testimony. All of those words have the sound E. Electricity, energy, evidence, testimony. The sound comes from the throat and the placement of the mouth in a big smile. So I'm going to try to show you. It really comes from that area. And so if you put your fingers on the top part of your throat and you try to say electricity, you will hear a little vibration when you say electricity. You will feel the vibration in your throat. Okay? A big smile and E. That's it. So, E. L'orthographe. The various spellings. So that's the confusing part, is because we have so many different spellings that are creating the sound E, but also many of those spelling create other sounds too. So that's where we have a lot of confusion. So the sound E is going to be spelled like the simplest version is E avec l'accent aigu. The E with the acute accent, like in my name, Élise. Mérite, animé, bébé, café, année, thé. Okay? This one is very simple. Le E with the acute accent. The acute accent is when you start from the lower part to the higher part. And that will always make the sound E. You also have ED together. It's only with the word pied. Pied. Pied is foot. Then you have the sound, the spelling ER, ER. And this is where you find like many verbs and also like some other nouns here and there. Donc, manger, jouer, demander, pardonner, boulanger, cahier, and all of the verbs of the first group. Then you have ES, such as in les, mais, té, c'est, rester, esprit, nécessaire. And those make the sound E as well. Then you have ET, like in E, objet, cabinet, tabouret, jouet, poignet. For ER et ET, we can notice that they are coming at the end of a word. Then you have EX, comme dans exercice, explication, excuse, expat. And finally, we have EZ, such as all of the verbs of the first group for vous, manger, jouer, deviner, but also chez, né, assez. La troisième partie, nous allons commencer à lire, à pratiquer
la prononciation du son E. We're going to start to pronounce the sound E. Let's get started. L'esprit, the spirit. Un état, a state. Une année, it's a feminine, sorry. Une année, a year. Un effet, an effect. Un été, a summer. Une idée, an idea. Une pensée, a thought. Un intérêt, an interest. Une espèce, a species. Le président, the president. La société, society. Le papier, paper, ou un papier, a paper. Un désir, a desire, a wish. Les études, studies. La vérité, the truth. Un objet, an object. Un secret, a secret. Un pied, a foot. Une épaule, a shoulder. La liberté, freedom. Une journée, a day. Une qualité, a quality. Le résultat, the result. Le nez, the nose. All right, I will repeat everything. I'm just not going to repeat the English versions, the translation. L'esprit, un état, une année, un effet, un été, une idée, une pensée, un intérêt, une espèce, le président, la société, un papier ou le papier, un désir, les études, la vérité, un objet, un secret, un pied, une épaule, la liberté, une journée, une qualité, le résultat, le nez. Les adjectifs avec le son E, adjectives with the sound E. Entier, premier, dernier, général, nécessaire, différent, présent, intéressant, couché, énervé, muet, inséparable, sérieux, douillet, étroit, foncé, usé, abîmé, épais, égal, né, effrayé, aîné, déçu, délicieux, coquet. I forgot to read the English, so now I'll read again, but that time I will read in English. Sorry. Entier, full. Premier, first. Dernier, last. Général, general. Nécessaire, necessary. Différent, different. Présent, present. Intéressant, interesting. Couché, lay down. Énervé, annoyed. Muet, mute. Inséparable, inseparable. Sérieux, serious. Douillet, comfy. Étroit, narrow. Foncé, dark. Usé, used. Abîmé, damaged. Épais, thick. Égal, equal. Né, born. Effrayé, frightened. Aîné, oldest. Déçu, disappointed. Délicieux, delicious. Coquet, style conscious. All right. Les verbes avec le son E. Verbs including the sound E. Demander, to ask. Sembler, to seem. Embrasser, to embrace. Ressembler, to look like. Emporter, to bring. Éclairer, to lighten or to brighten. Écrire, to write. Se presser, to hurry. Rester, to stay. Défendre, to defend. Désobéir, disobey.
excuser, to excuse, obéir, to obey, prêter, to loan, détruire, to destroy, éteindre, to turn off, arrêter, to stop, réparer, to fix, aller, to go, répondre, to respond, écouter, to listen, quitter, to quit, présenter, to present, descendre, to go downstairs, expliquer, to explain, répéter, to repeat. Haha, I'm going to repeat now. Demander, sembler, embrasser, ressembler, emporter, éclairer, écrire, se presser, rester, défendre, désobéir, excuser, obéir, prêter, détruire, atteindre, arrêter, réparer, aller, répondre, écouter, quitter, présenter, descendre, expliquer, répéter. All right. And the final page, and it's really short. Adverbe avec le son E, adverbs with the sound E. Déjà, already, assez, enough, à côté, near, à moitié, half. Déjà, assez, à côté, à moitié. Déterminant avec le son E. Les, mes, tes, c'est. Les, the, mes, my, tes, your, c'est, his, her. Préposition avec le son E. Malgré, despite. Chez, at someone's. À côté de, next to. And that's the end for today. Merci beaucoup. Je vous vois dans une prochaine vidéo. Thank you very much and I see you in the next video. Bye.